Холбуйда. Көрөөччүлэр дьэ ханна кэллибит уолаттар? Аҥардаатыбыт батта. Аҥарданна. Онтон алгыытын дьэ билигин кэтээн көрүөхпүт. Хайдах аналар эбитий? Мин бары скоростара тэҥ. Уйуччу. Ойуччу сүүрэр, ойуччу барар кыттааччы суох. Барда гай наллаан. Бастакы да култуура онтон онно бараанньа. Эһэбэн уус кинин көрүөххэ Ити энергия сылдьар уу үс дойдуну иһитиннии иһитэ көрү. Уот билэргэ курдук күнтэн күнтэн кэлбитэ күн торохойо диэн. Үс дойдуну иһитиннии иһитэ тимир ууһа. Көрдүгүт? Күөччүттэр Салайаллар, хобуссаллар. Аама хатабыллаах күөттээх буол. Ким диэҥиний? Костя. Тургунов Костя. Хас кылааскыный? Сэттис. Хэтиэбит үрдүн хэтискэ таҕыстын да? Сэттим. Э? Бүтэрэн. Э, дьэ, ахсыс кылаас буоллаа дии. Ахсыс кылаас буоллаа ини. Э, Костя? Дьэ, бу Күөттэрин икки тыҥалаах миэрэ хокку. Тиэрэ уктан турар Аркадий баттыыр үһү. Бу үөһэттэн салгыннаах, аллараттан салгын эбэн иһэр. Бу Аркадий биир тэтимнээхтик барар. Иэнэ була быһалыы. Төһөнү баттыгын да оччоно кэлэр. Бу уол аҕатынаах ситимэ уолаттар бу дьиэ кэргэнинэн аҕаларын көрө сылдьаллар. Мин курдук киһиэхэ сөптөөх Түнкэл таккал түбэн атахпын тоҕута кайда дөөн иннэ манна тоҥолохпун анньан Аҥадаатын да бүтэ. Ким олоҕону ыксаабат, ыгылыйбат, холкутук, ыргы-айдык. Главное качество диэн. Аам улахан үлэни оҥорооччулар буолараллар. Күөсчүттэр диэн. Тулуурдаах оҕо күөстүүрдэ. Төһө тулуурдаахтары көрүөхпүн. Итиитэ аргайдык баран иһэр. Күрэхтэһиибит. Кэннибитигэр хомус түһүлгэтэ аһылынна. Кэрийэ дьаллар, хомуйа дьаллар. Онон манна аһасын хомус уустара кэлэннэр хомус тылын оҥоруохтаахтар. Тылын. Ону эмиэ аһаас сиргэ холбоон көрдөрүөм. Ээ, манта киэһэ сотору холбуохтара, эргитиэхтэрэ, ылбатыахтара. Ол аһаана эмиэ холбонуоҕум. Ыйыталдаах буоллаххына ыйытан иһин. Онно эбээсит оттоһуор да буоллар, иһин прямой эфир таххаар. Дьэ, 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 дьэ. Болельщиктар ималлар. Кыһыл футболкалаах болельщиктар ималлар. Баабыт бааппыт. Майгыннаан эрэр эбит. Майгыннаан эрэр. Бу курдук тимири. Приспособа. Лиссиэй учуутала диэх курдук. Кытаҕас туппата кыраны оннук туттара мэһээнньэ. Бас эбит кырдьык. Кыраҕа дьоннор. Кыахаттан ииннэ. Бас баар эбит. Тимирдиин майдыы туруон наада буолла. Эбэ. Эмиэ бэйэп. Бу барда. Киирдэ. Аҕыс маста быраайыс. Чоҕу таһаарыман. Кыра кыргытын маста уган ис. Тэрийээччилэр халлааттарбыт бары тук-бары көрөөччүлэрдиин, кыттааччылардыын бары биир киһи курдук хамнана, бары биир киһи курдук ыһыах тэрийэ, фестиваль тэрийэ сылдьабыт. Түһүлгэ-түһүлгэ тус-туһунан эһиэнэ-биһиэнэ диэн буолбакка бары биир үөрүү-көтүү, ил-эйэ, да кыыһырбат, да итирбэт-кутурбат, бары ыһыах ыһа сылдьабыт. Ыраахтан-чугастан мустаммыт. Ким даҕаны депутаппын, ким даҕаны оскуола үөрэнээччибин диэн ытыыр-хоҥуур суох. Бары биир идэнэн, бары биир сүнньүнэн үөрэ-көтө бырааһынньыктыы таарыйа бу оҥоһуктар бары экспонакка хаалаллар. Бастакы иккис диэн араарыахтара, сууттуур дьүүллүүр хамыыһыйа Чурапчыга, Чурапчы музейыгар, Баайаҕа тимир ууһун музейыгар, Хадаайыга Ытык Күөл музейыгар уонна Чөркөөх музейыгар, Урун Оҥоллоох музейыгар манна хас биирдии уус оҥорбут хамаанда оҥоһуктара хаалар. Онон ону истэннэр уолаттар туох баар мастерстволарын барытын киллэрэннэр кыһаллар. Ымпыгын-чымпыгын барытын ыганнар, оһуорун тугун барытын тутуһаннар оҥороллор. Ол иһин саҕалаппыт холкутук, ол гынан бэриллибит кэмҥэ барыта бүтүөхтээх. Хассын күн, хассын күҥҥэ эмиэ аһаҕас эппиттэр бааллар, хата тоҥоруохтаахтар. Ол кыттыйдара бүгүн бүтэр, хассын түн эбиэккэ дылы күннүн буллараннар түмүктүөхтээхпит. Онтон эбиттэн киэһэ эбиэт иннинэ түмүк таххан туохха дьэ хата тоҥоруутугар киириэхтээхпит. Хатаппыт былаана судургу буолбатах, халыҥ историялаах биллэрин курдук уонна Олус интэриэһинэй көстүүлээх. Эмиэ обургу уус мээнэ оҥорбот оҥоһуга. Сэнэн бу туохха балаһыанньатынан баҕалаахтар диэн судургутутан биэрбиппит. Ааттаах улахан уустар суохтар. Киинэ үөрэнээччилэрэ, хаҕандыы хаҕалааччы эдэр уустар, эдэр ыал аҕалара ити дикте кытталлар. Кытта сылдьаллар. Ити политиканы эһигитин даҕаны салгыырбыт буолуо. Уонна хайаан да биирдии оҕолоохтор. Оҕолору уһуйан, астын оҕолор өссө эбиллиэхтээхтэр. Хомуска эбиллиэхтээхтэр. Уонна бу бэйэбит ууспут кыһатыгар эмиэ эбии оҕолор кэлиэхтээхтэр. Дьэ олор дьэ илии-атах буоланна балталаан, күөттээн, хайдах оҥоһуллан таххарын билиэхтээхтэр, көрүөхтээхтэр диэн. Кэлэр кэнчээри уус идэтигэр сыһыннын диэн оҥоһуллар. Онтон дьэ кыттыйбыт хайдах буоларын, хас бириэмэ буоларын билии суох. Эрэйдэххэ оттон күн киирэрин хаана бүтэрэ буолуо. Онтон дьэ Ол оччолорго холбонуоҕум. Уонна бу передачалар, бу биэриилэр аҕа сирбиттэр туохтарын ссылкаларын бассааптаан төрдү группаларынан төһө төһөнөн элбэх киһи көрөр даҕаны оччонон үчүгэй. Чөркөөх чушунаабаччы буолбут. Онтон киирбит. Аны төрбүт арҕатын дьон-сэргэ көрдүм биллин. Чугас эргэннэн хасыҥ атыы-тутуу, хорчуоппа, күрэхтэһии, ырыа-тойук барыта хасыҥ-хасыҥ да аһаланар. Аны МБК-нан аһаҕас эфиринэн тахсыахтаахпыт. Бу биэриилэр барыта көстүөхтээхтэр. Уонна ааҕар биэриинэн аккредита прямой эфири буолуохтаах. Эбиидик төһө кыалларынан тарҕатаҥҥыт элбэх көрөөччү үчүгэйгэ сырдыкка талассыннар диэммит бу тэрээһин буолар. Иис уус фест диэн фестиваль диэн. Ону эһиилгитин буллаҕына Өссө улахан Дальневосточнай оҥоробут диэн толкуйга баар. Онон эбиитэ көстүөххэ ыллыр. Кини көрөөччү.